See
are the Alpha and Omega, the beginning and the end. Hallelujah, Jesus. We praise you, Lord. Hallelujah, hallelujah. Jesus, oh, we glorify your name. Hallelujah, Jesus. Hallelujah. Praise We praise God. your holy name, Jesus. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, Jesus. We thank you, Jesus. Hallelujah, Lord. Hallelujah, Jesus. I want you to see all of Hallelujah, Jesus. Oh, we're grateful for your name, Jesus. Oh, we've made it through the week. Hallelujah, Jesus. We thank you, Lord. Hallelujah, Jesus. You are great, Lord. Jehovah is your name.
lives to the Lord. Hallelujah, Jesus. Oh, we thank you, Jesus. Oh, we thank you, Jesus. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, Jesus. Only Praise God. you Hallelujah. deserve our praise. Yes, Lord. Only you. Only you. Oh, we sing, Lord. Only you deserve our praise. Yes, Jesus, nobody. Only you. Just you, Lord. Hallelujah. Jesus, only you. Only you, Jesus. Only you deserve my praise. Only you, Jesus. Only you. Hallelujah, hallelujah. Only you. Only you. Only you. Hallelujah, yes, Lord. Deserve my praise. Nobody but you, Jesus. Only you. Jesus. Jesus, only I want to sing it again. Only you. Only you deserve my praise. Only you, Jesus. Only you. Only you. Only you. There's nobody but you. Deserve my praise. Only you, Lord. Only you. Jesus. Jesus, only you. Deserve my praise. Only you, Lord. Only you. Only you. Only you deserve my praise. Only you, Jesus, only you. I love what say she at tau ye levi inga. Yes, Lord. Lai say she at tau ye le fane tanga. Glory, hallelujah, Jesus. Hallelujah, Jesus. Lai say she ta tau te tampwa ai. Praise God. Praise God, Hallelujah. hallelujah, Jesus. Lai say she ta tau te ifo mo ta tau to tutuli ai. Yes, Lord. Tasi lava swafa fo ina mai e faola ina ai tato. Yes, Lord. Wana ole swafa manu malo Yesu Keriso le Nazareth. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, Lord. E ifo ya ile langi. E ifo ya ile lalolangi. Tuli vai ai tuli vai oma. Praise God. E tau tau e laulau faiva uma. E paia, e mamalu, e sili sili e se lona tuafa. Ole suafa wa faia ina ele tua. Ole suafa ifo ye temoni. Suafa ifo ye yangana leanga. Ole suafa Yesu Keriso. Hallelujah.
Tatowo mayesitia. Eleo sengo selotu. Le setapo inga. Awatatowo maisaifaea. Le keriso manu malo. Olewa totu maile tunga mamoti. Waya maya leola ya teoe. Hallelujah.
shall call on the name Lord. So every knee shall bow before you. Every tongue confess you are the King. You are the Master. You are the Creator. You are my Savior. Hallelujah. Oh, we worship, we worship, we worship. We worship. Hallelujah, hallelujah. Fatana yenu atilu wote. Oya yoye fatasi batato. Oh, we worship, we worship. We worship. We worship. Oh, Paul Binga. Oh, Paul Famru. Oh, Paul Fanatara. I want to buy the wing on the tour. Oh, we worship you, Jesus. Oh, we glorify your holy name. Hallelujah. Hallelujah, Jesus. Oh, we worship, we worship. Hallelujah. Shopati moya nipo. Shopati chele moya nipo. Hallelujah. Praise God. Glory, glory, Lord. Faccialo foi le shili malnane nalo mililano. Malchancho pesele ali ie le atuai. Hallelujah. Continue worshiping him today.
mātou, i o mātou loto le li. Praise God. Hallelujah, Jesus. Tau mawhai ai na ia sa ili sau la e ili nei po. Praise God. Sa afia finga ia mo onga o mātou loto. Ia mwhapena ale li i o na mātou whala e I ma whapulupulu o e le tua. E le tai o na lanu. E le tai fue o na lava. Praise God. Au mātou loto lo whaanga watu I ga ua fio. Hallelujah, Jesus. Sa e se mea mātou te o mai mai mātou. Praise Jesus. Tau I ai lo le lei. Ma lo mātou ngau fia whānia. Jesus. O le tangi le loto ina ia whapena ana. Tu ina atu pēr le taimi. Le mea o iai lo mātou ngau fia ma lo le lei. Hallelujah. Hallelujah, Jesus. Pēr lād whai salamo le li. Praise God. Hallelujah, Jesus. O le nofo le mea lilo o iai le sili esi. Hallelujah, Lord. E mau o ia I polo le ou le malosi o malapa. Praise God. O te whape atu oi o lo malosi. Oi o lo olo. O le o te siru whai ai pe ao o mai pōpunga. O le fwe o te malu ai pe ao o na whatia la u wholanga. Yes, Lord. Worship you, Jesus. E le uma le atua. E le nea fiafia. Whamalo ulo umai a lo le lei. Praise God. Sei whapulu ina o tangata le atua. Hallelujah. Ma whala e o tangata I le mātanga o fio la o fio. Whamanuia le nea fiafi le mātou maftanga. Praise God. Mai lava I se matua e o se o pito titi o au auna le atua mo lātou whalitua ma le loa. Mo whaina mātou mafuta. Ia. Whamanuia o I o tangata le nei po. Hallelujah, Jesus. Whamanuia I o tangata. Oh, hallelujah. Praise Awe sau pati mo ia nei. Awe sau pati mo le worship team nei po. Thank you so much. Talitono nei fiafi ua whailo le lei, wa whai mea le lei I a tamā le nei po a. Wa whai mea le lei le nei fiafi. Te le o whaalongo o toi la wa mene. Wa whai mea le lei le nei po. A whai wa e avelo antoa le me te le alanga a mene leo tele. Amen. Natulu te ina lotu ai te wa mai lo matua. Pei loa ele tu. Whetau I whafo wana mo mole lo matua le lotu. Tai ai le mali to ina I whafo whatula le to ina. O na o whea ai to masau sau ia. Wha mai lo matua ai. Le lotu langa le whenko kisi. Whatu leo le tala le to ina. Le ala e mea. Mai o te le malmalama le ngana tangatala ia. Sau lo mali to ina tato e fo I tono. Oh my, I see you mo tangata mo for my thank you Jesus. Ole upule I te lo matua le thank you Jesus. For my lo matua le thank you kisi. Ole amai o le ne fiafi. Se te tira au tafa mai fa e aves fa aftai mo Yesu. Se li liro au tafa mai fa ai. Aves fa aftai mo Yesu. Aves au thank you kisi mo Yesu le po. Vi ele li I ono le a fiafi. Whaftai fo I ono le maftanga. A whapena fo ina malanga Australia. Ona o tūlanga fo I ona ngā ruenga. Ia ma whamoe fo I pe ona iai. O te lio mai le whai ngā malanga o ia e tau tutusa le le ia le tau tau ma le tau Australia. Whai whaasina malu lū le fo ia tunu. O mele ye o te fia sola ana I se vane le tu sa o te sola lo ma ru te le tu inga tu no tu te no foi ia fa tai le tu ke ba kwa la ke fia I le li
Praise the Lord. Ole, whamoe ia saloto e pauna le tātou pō, tai ao, whai malanga, ia ona tātou le toi wa ai fo i lea. Ona salote le lopo a sista usanga toi o mai ai, ia ai whaapteitele, lau sunga te ina, mal whalitua, mal pa ia lau whainga aluenga, le atua mautou whalitua. Ia male loa le tātou mawhitanga i nei news Aotearoa nei. Whaaftailo tō wanga le lei, whaaftailo tō alofa, whaaftai fo'i mea umau tō tāunia ma tā pena a o tātou mafuta i le nei vai tau pole nei fo'i vai taimi. E le le anganga whaaftai, te le loa po le asisi upu Samoa i lunga ato le na upu. Amen. O le ngana Samoa i lona maualunga le whaaftai. I ia le li, o le upu a Yesu a whaia na o seipu vai e te asuane i le ngō le so, e le mau sautaui. Praise the Lord. E le mau sautaui. O le anganga na le whaaftai le pōle nei, pō lau whaatalofa i lo lima, pō le mai o lau ata, whaafia i le loto. Amen. Wa ya isi o tō pe kau wha pe a tilo mai antau, ki le lope e sea, ai pula mai foi le pula sa mai ai alo lo pula. Te li lo ai pe ise me o fa le tono to le pula ya o funga alo le pula ya. Ya tanga tai o le li le alo le pula atu pula mai. Masani na faila la tala le macho o lotu pe a o le te me o la uli le tala. Pa ta o tala. A o tu ise mai te moni. A ke mai ke moni ke ai. O te pala ai te moni wan mea ngai loa te moni ngai ke fefe ia ia o lo alo o mata. A o pula ko ke mai. O te pula tua esen me ave o mata. Ne ai o lo te fia i loa oe te fia mafuta fo i ate. Oe, ia te mali ni fiafi. O se malanga e se molo o whamoni e inga o lo loto. Nei malanga whafteitele sunga te ina mo le wala ulia o au nei vai tau ma le vai taimi. O le se mea o te fia mo o whaaftai le atuana se taimi o maua whi loa i e ma se o granddaughter. Ia ai ma se fo i lo great granddaughter. Sa lilo e manantu le amo se taimi whaapea. Ai e whaaftai tele ona o seava noas. O maua se maafitanga maia, ma se antama, ma se onto lua. Ia o whai atu o atu. Se i o tango e whai se mele lei mo o tō. O atu tutuila. Amen. O le ngā te poro. O atu I pango. Ia se tātou whi loa I ma tā whao. Ma nofo e fo mo nai wai taimi. O nai mo ngā ia ma nau nau ta ingo le loto. O whai ilangit fo lau ma le tina. Ma le tamā le tamai tailea. Ia ai le o suia ia le loto. O na o se fia ngatele ia ta. I mean, it's a great joy for me. When I saw her, I met her with my great-granddaughter. It's an honor to be here. O se maualunga le nei whaaloalo. Ia ta ua ia o se mea maualunga. Toi paua le mele toi o le eo se ama. That's the only thing o le tau tilo. Pe maua se ama, pe le se ama. So se pau I tau ngai so na ama. Ia ai, tu uia I le li ina mea a tonue. A mai ai le tua le tali. Amen. O le upa le tu spaia le mawhanawhana, sto tasi e mawhanawhana le to olua. Ia ai, ta ilo iai, le mawhanawhana le alunga. Ai a whai te fia talanoa ia, ngai la tule lo po tata talanoa. Inga tata talanoa. O nei fiafi e tau mawhaisina la aunga pupu. O au te pe ana o whai atu, au te le loa la aunga pupu, a lela a whai pupu le pōna nei. Ona wau fia ai. Ona me mo ia ia walu le asonga le ngata le breakfast ai anga la toile o le whai au le songa ia laki ave o ma breakfast. O malalu kia ia o hotel ai atu. Te le koe ai mai al ngā ke mio o mai ngai. O le ala e tisi lo puka I o hotel. Au sau. Whai au le mana mio ia. Wha mai ngalo ia anche o ne fia.
Ia le tua whātai tele mo me oma. A whai elo tu spai mo oina su e le lua le tupu lon matau poe lua. If you have your Bible with you tonight, I want you to turn 2 Kings chapter 2. O se mana onga o loo whapenana tau sa ili ina ia maua se tali. O se mana onga o loo whapenana tau sa ili ina ia maua se tali. Amen. Ole au na le tangata le Elisha. Let me just rewind it. If you cannot push the plow, you're not able to carry the mantle. A whai tele ma whai ona e tosoina pe tūlei le sua tosina. Tele ma whai ona e pika apinga le whaunga. Ma le whamanuianga lo iai. Amen. So ile a fiafi la le nei. O le tangata lea malona mana onga. Wa leva ona ta oto lona loto. He was looking, he was searching, but he couldn't fulfill the desire of his heart. Na ia saili na ia vaavai ma ia mantamata e le whaina whaamaliaina le mea le tono lona loto. There's still an emptiness in the life of Elisha, a man that follow Elijah. Al tangata le muli ya Elia. Vi ia le atua. E iei teimi e te muli, ai misi le teimi oe ona o vave na mei. There are times that we follow the leader, but somehow we fall short, not receiving the full benefit of following that individual. E iei teimi e te le mauai. Amen. E iei lona mafuanga, wa vave ona e solo muli, a wa e le tu mau le mea na bala a wa e le atua oe. Di e le atua. Ole au nanga le tangata le Esaia, e le tu mamao. E le pe au ngā to lima ala ria so'ol au perfeta. Sons of the prophet, they serve Elijah in a distance. Elisha is different. Ese la tangata le Esaia. He was there. Serve the men of God and fulfill the needs of the men of God. Sa iai Elisaya I whaatasi ma le tangata o le atua. Sa ia tu ma ia whaafeiloa I mana ongo Elia. Au fei so o lau profeta lai mata ma mau. Amen. Whalongo fo e tala ala uli ila ia Elisaya. Elisaya, e tele loa e abese nei lo matai. They're serving the men of God, but distant. Amen. If you want to see the goodness of God and the power of God move in your life, get closer. Build an intimacy with the men of God. Saut tonu, fause maftanga mafana maltangata o le atua. Awa tutu mamao. Don't build that relationship from a distance or far from the men of God. Come closer. Amen. So mai. Nanga yai me le leil tangata le taunga maua. Amen. Every one of us in the house tonight, don't allow yourself to distance from the men of God that you are serving under. Awa tau mawhai ia mamao lau tū ma le tangata o le atua lo e au nai. Amen. Whalongo e le taimi ina ua anga I atu i o se whatu ma le tupo Israelu, ma le tupo e toma. Whamai ua le ai se whamoe moe. Ona whesili leo I o se whatu. Is there a man of God in this place? O iai es tangata o le atua no whanga nei se I o tātou whesili atu iai. This is the king, Jehoshaphat, asking the question. And the answer came from one of the servants. There is a man here by the name of Elisha.
who pour the water. Na ia lilingi le vai limo le tangata o le atua e ngoa ia Elia. Amen. Se au nanga amana ia i le whaalongo le tangata ia se fatu fa mai lo ia le upu le atua ia ataia. Amen. Walu Elia a lo ta oto le whaamanianga ono le tangata i loa tu lei. Le suoto sina. Mi ia le li. Awate au na ina ia e maua se taui. O le atua na te tauia oe. Amen. So many of us serve to get a credit or something that, oh, I want to. No. Don't serve the man of God that way. Your time will come. Ielo teimi lo anga I mai. Italia e le atua lo mana onga mana mea lo iai lo loto. Au na. Wabaila au na le tangata o Antarea. Ele mana o se mea. Ele mana o fo I loa lo na ingoa. O ia lena mai pe teru I leli. He's the one who brought his brother Peter to the Lord. But he behind all this. But tell me oe le va venga le fai su fanganga limafe. O Antarea na tono le crowd. He was in the crowd. Minister. Like minister kongi o. He came out from Elo in nail ta mai titi e ye lana ta pena lon tinalanga lanse o mai. Ona me I leo Antarea I tua ai tu o ile li. He doesn't want the credit. He served without recognizing him. Said, no, I don't want to be recognized. I want God to receive the glory. Tele mana ni e loe tangata la o nanga te mana o ia ave ile tua le vi inga ono tulanga ngalue. Amen. O te mana te fa tau wa ai la o nanga ngalue ngale tua. Pole sau e whaingo foa. Do it with your whole heart. Polo alu full the bathroom. Do it with your whole heart. Amen. E telo o tangata umua te whaangal whalita ele la. E whapena la tō vai oinga kiringinga. Oinga whaamama oka. O lai whai o ela ngā ruenga a lai sila le atua. E le lei le mea ngā e toi tangata o le lotu e whaau ngā. A ele o natu kia i le pepai lalo. Kia i o ma sabali ese. No. A ta'u le me ta'u le swafo le li'i. Tātou Lord take care. Amen. Vi ia le li au auna au te vai se taui. Au auna malo le tonunga lo ia ile atua soifua e whapenana taui oe. Praise the Lord. Amen. Ai taimi o te lanto ele mato fale lotu. E masani na whaila utala whapei tina. Pea tu vai a e alu. Piki uma kwa maula pisi ma vaku mau kamaiki ma e alu. Awal whao ko kār whale. A whaina e sau e mama, ia e alu o mama. A awa te sau e o le mama, e ke sau whai la pisi ai. A ai lau pulore ku upepa i lau kanga, a la mulamu lau pulu. A umangalamu whapi i le la lolo karinga ma e alu. Ua oisikanga kai e uma, whapipi i ange longo foa, whapipi i ange whea, whapi i lau karinga, a le whapi i lau isu. Amen. Awal whao ko kār whale leta te tāpua i ai. A whai te lau te lo whale, ma e tilo lo whale mesi. Ka umai whai ngāri ko i ngā hola lo e olai. Ai alatu ngā te tono lo whale vai esele mā nei ale tāpenanga mai boi. Se whawhinge a ale lei. Ai le lor ka mā roa le ngā vacuum inga ka penga inga alai moe le whawhinge. Ia, ko e pele credit ave mai ai a whai ala o ngā luenga. Vi ia tama, wato tele o ngai ta mai mā nawa mai e mai whai koe. Whai na ngā luenga a whai tia tina. A le whai sau mea e pe fia ai. O nge le whai ngā luenga ka le la vāwai kai ia. Ngā lulu e whatasi mo le vi inga o le li. Ua whina ngalo i ova e vai Elia I le langi. I le asio sio po le nga e tautala tu spa ia. From my whirlwind into heaven. Elijah went with Elisha from Gilgal. Elijah said to Elisha, please wait here, for the Lord has sent me as far as Bethel.
E tolu e whāno fuanga lela utala noa ia o le pole nei. O le whāfo nao no fuanga a o le whāfo nao I tūla. Oli oli I le hali I. Amen. Oli oli I o mavivi I. Elesa. Au te whiwa vealu le. Lan me lai fialu e ni po le sfareile le nei. Ai whiwa vealu ia alai ta tala. Wale ama sa fale to tala. Nā taimi kako eva eva. Kako po muri muri le nei. Alo sunga le apostolo. Ea sa fatau I. Kako mafuta. E sa wa yo nguko elo yelo loko. Ia le li. Now, memo mua o finangalo le atua a vae tangato Elia. Mai tau mai Elisha is in the waiting, but he was trained by Elijah. O le fatali el saya au lele a fapenana train el tangato Elia el saya. Famaino le tala tu spa ia na fasabalia ele atua Elia no fuanga ia e fa o na iailu na mafuanga. Peno fai atu muli muli au te vavena I give up ngo fear. Amen. Famaile tala Elia Elsaya faatali I o vala aule to o talu I Kilkala. Kilkal. Ai fai tau le tala ia Kilkala o se no fuanga famaile tu spa ia o I na whaingoa e tangata Yosua ina ua whapenana whaamama le nuu. Mai taule sabalinga Israelu sava vali mai ai, e o mai umar, tama, tama, ma ilanto uma, le iai mastangata na peritomeina. Amen. The minute, the hour they arrive here in Kilkal, this place, they cross the Jordan River. Tau nuu mailo I fa mailo tala le atua Yosua fa maai le pelu fa maai le naifi. Sharpen your knives. It's time to circumcise the whole nation. You're talking about almost 2.5 million. Le tala noa tātou ama le lua tesima le 5 miliona o tama. Mai ale tu oinga le iai polo te vao. Fa solo I lalo, ile se fulu, ile valu tau, ile valu e o nga I lalo, fa valu masina, pe valu waso, tangata uma, le la amatan whaina ngā ruenga le peritomeina. Amen. Whameno le atua whaapa ailo naifi. Can you imagine sitting in your tent at night? O le te nofo lo fale I le po, ai leki wha alongkulai, wha amaka mai fuanga ka malo. Shhh. What sound is that? O le fuanga lai whaamata le naifi. Tai ao a mata na ua wai mai. Mai le ruifo le la se ingoto le la a mata no mai tama. Amen. O le whengainga le ale atua ma aper amo. Na o le facility le ai se a lava e nau ai le atua ina ia whaamamainga le tama. Why? A e sea whaina fili e le atua le tū le o le tama loa e o se lana whengainga ma le tangata. Why? Amen. A whairo o tu fasili lo mawhawhau, a whaifo oele te nofo maiwa e matua e le I whaamamaina o le pōne I whaamamai oe. A umal tātou lotu ngā awile I kore mukuka whaamairi ngi whia sei. Whapenganga whaalu ia. Ele. Kako mea ele whapenga. Awa ke whewhe fua au kwhike popole. Awa whaite manatu whapewa umakua. Ele o kako ngare koso ai ki piko moe. Amen. E yeilo na mafuanga. I le leilo whaalonga. I want you to understand this tonight. See, this is the part of men that produces life. O le vaenga leo le tamalo e sauele ola. O I na mana o le atua e whaamau e lana whengainga ma aparamo langa o I e sauele ola. Amen. Are you catching this tonight? O lea la whe mai le atua Yosua wo o le taimi o le whaamamaina ave ese ai kopito. Nanga o tamai o mai e le I whaamamaina o le ata leo ai kopito. Amen.
O I kirikala, le taimi ana pai ele nefia Yosua, fa mai le atua, fa ingoa le no fuanga le kirikala. Name this place Kilkel, meaning a new beginning. O se amatanga fou. O se whainga o se mea fou. Amen. Ina wa pai le upu le atua i lo loto. O le nefi o le ato le upu. Ina wa pai le upu le atua i lo loto. Le alme amata na savali is a savalinga fou. Fauta umavae me atuai. You're looking at your past, but now you're looking forward to God. You're moving ahead. E amata me uma i le satauro. Tilkala o le satauro. Amen. Now, if you understand this tonight, I want you to grab hold of this. Ta'ofi mau le pole nei. Amen. Mai tau mai na o mai le nu. Fase fulu tau sanga ile is celebrating al Passover. 40 years. They were in the wilderness. No Passover. Sala jo ai le manai. Amen. Sala te feinu le vai e puna mai le papa. A le taimi na whaama mai le nu. Whamelo le atua Mose o Yosua a mata le Pasaka. Fasi le mamoe, fasi ma tuulunga a mata le Pasaka. Neale me le tate wawai, symbolic of our Lord Jesus, the Lamb of God that will take away the sins of the world. O le ata o le mamoe o le atua lele whapenana maliu ave ese ang sala lo langi a mata o ia keviso. O le tamai mamoe o le atua. O le na tusi ele limo Ioane fa maritala Ioane fa auta. Ile tamai mamoe o le atua nati ave ese ang sala ale lo langi. Ele amata o se lotu. Ele amata o se teletonunga. Ele whaavaea lo wolanga I lunga o se mea tau se ekalesia. E whaavaea lo wolanga I lunga o tangata e ngoa ia Yesu. Are you in the house tonight? E whaavaea I lo tātou whaamoe moe. Taimi ana pa'iele neifi, ave ese le tuanai ai a mata rofa maile o le atua Mose, asol nei le atua ese manai. A aila I e fua le ele. Amen. For my suna ayo to matua le manai le vauna feoti. A retol nei le atua na rifo mai le langi. O le ailo tino mahinu lo tato ele oche o le whaavavau. Amen. Le tato ye le pole nei. Kili kala o le no fuanga o me fau. Amatanga fau. Ele mana o le tangato Elia e whapenan a mata sabalinga e saia e sisi ame a mata tu kilkala. Vi ele atua. Vi ia tama. Whamai le upale tu spa ia se whamaunia la utala le pone whapea. O le upale tu spa ia whamai le tala tangato Yosua I au whaitau langa o tu o lato vai tonu o le Yortana. I say we're standing in the midst of Jordan River. This is what Joshua said. Tala ne Yosua. Fati mai o tau ia tai. Leaders of all the tribes. Fati mai o tau. Choose among you all the leaders. Bring the 12 men. A maita manaroia to sfulma le lua. Mai fea. A maita tono le mele to tu wai vai o staulanga. Au mai leo maa sfulma le lua I. Ai ave o tu uilunga o kilkala. Now, we kind of wonder what's this about in the spiritual. Le mef le tu fale nganga. Is there anything concerning us? Yes. O tatou o maola. We birth from the word of God. O le upo le tu o Yortana o le vai. This is the word of God. O ina tatou fana nau mai e te tono afea Yortana. Amen. O le upo le atua e ola. Tatou fana nau mai e. We are lively stone o tatou o maola. Whana nau mai to tongo le upua le atua. Wheleleu ave tātou, ave lunga kilkala, a mata tātou sabalinga whatasi maia I le sātauro. Amen. Te rewind kua pe ko repent. O le seki a kako. O le seki kako. Ko rewind. Amen. O le mantonu u yel fale TV a alo la se me volo fale ton famele ko rewind ko a fa mai siba repent I repent mo na miro sa ko ko di luma I
Vi tama now la to avat Sefulu ma le lua ma. Sefulu ma le lua. Number 12, it's a starting of a new government. O se amatang o se malo fo. Sefulu ma le lua I tuainga o Israelu tutupu ma ya kopo a mata le nuua tau o Israelu. Number 12. Amen. Now, in whaingo soso kule kiki lalo. Pe mangelo soso le kiki mai lalo. Kako kalango ai whai kale la waku mau mai ai. Now, sefulu ma le lua ma la le te tonu o. For Milo Tala Yosua, this is what Joshua said to all the leaders, the 12 leaders, take 12 stones from here. Avele o kitala. Amen. Now, we are lively stone, o tato o maaola. Amen. Fana nau maito, ole vai lea, ole vai, ole upo lea tua. The water is the word of the living God. Ole upo lea, lele ulo lima. Esa utus pa il nepo. Aleluia lea. Aleluia. Kuala fasi I voi lunga diskus pa ia. Aleluia. Ia. Ole upo le atua ole atana ole vai. So se teimi na tatu o mai ele whaaolitanga, pen tatu o mai le whaaolitanga, na e mafuana e sau ono le upo le atua nga draw I lo tangata I le whaaolitanga. Le ala wa e whanau mai whaale nganga, langa o le vai o le upo le atua te sau mai tono le vai, e te whanau whaale nganga, ai a batulo o e tu I kilkala, a mata o le amatanga fau, I le sa tauro ke riso. Amen. E whamai a Paulo, amo lo sa tauro, I le e muli mai I a tau. E ke le alu fo e amo le sa tauro lo ko lua. E te le alu foi amo sa tauro lisi. E amo a oe lou lava sa tauro flo. E amo lou sa tauro e te le alu foi amo mang. E faisi ma mafo le tau a inga e te le mwhaina e oa. Mafa manu ma mafa manga mio. Amen. Amo e oe lou sa tauro ma e sa mali ma e muni I le li. O I la kirikala o le sa tauro. O I le vai o le upu. Tu whaatasi leo I whanau tātou le upu whale nganga ai a mata tātou le sātou ke wiso. Nā lo le ia tu I tu ia tātou o langa ma tātou wā pio. Mi ele li kirikala. Pa mai le tala tangata e lia ia Elisaia nofo ia te whaiwhi au le lotu lea. Ua wana au lea tu o te alu I peteli. Stay here. Become the pastor of this church. Tilo atul tangata Elisaia. Ai, ele kai umamai mele ya Elia. Ia vave len kule ile mea le kau a maka ko. Mai tau mai ole tuli mata ia Elisaia ele mele mana oi. Praise the Lord. Awa te vave give up no fear. Awa foi nei vave na e ma fa malie no fear lo loto. Awa. Amen. Ai tangata sauloa ai maona lava loa. Ka pe mo so lava. Waka maonga ai pea. Dai el t-shirt la muli mai ai pea. E te nei lo ma nei o me ai pea le tango se t-shirt. Wai mo mai. E le aso te va to falling all to lo pese t-shirt. Amen. Wa uma na ba ko pese steak ale ba ko t-shirt. Ape hadi so le falling up as a cheesecake so. Enjoy. E need for finga ia lo tango e fa matala I upu mana ia. Vi ia le tu e mana mia foi o lo fa longo tala fine e fa penana tango e fa pafa I pai lunga lo loto. Vi ia le tu o tato pe le mi mika se sia ka kokala. Vi ia le tu ai whanongo I tala Solomona. Whamei Solomona se o mata se pe o mata se lupe. Ui. Solomona se koe fo ia I koe whaingola uka. Rongo winga. E whale kongo maka o whawhinge pe se sepa. O ala lupe e halu whape whawhingo maka. E le halu kusa o whape. E halu au tafa. E whamei Solomona o mata pe o mata o se lupe.
te lol whainga expression na tantalo Solomona, alui o se whale ceiling tau ngā tāngta vale, ngā sau whailo te urua, hani, o mata per makal Mercedes rongo vai e ore. Whatever I'll expression whamatalanga, pe ke kango se vale kau ngā kango whailo ko rua ka ue ngā wholinga e whapenga, a vale mimika. Ai mimika le finge sole ya oe a. Whapenale winga o tala tangata Solomona, e le ni tala voia fai e kau whaavi e isis, au tala e whapenau, ta tala i le loto le whawhine me wui. Ea. Hani, se koe whai kasi mea lau ka o mata peo lea. Alu le dealership lei oe, ewa ai e ai. Ka unga, ka o le Rolls Royce lei oe. Ova ma le kolu se lau mo tupu wafe whapenga u mau maka. Well, expression le tala noa ai. Ai leo whea kure whinge, e kele o kore me, kau ngai ko ainga ngai sa wei lise mea. Oki a kore mea ali lau sunga peo. Tala noa e iai le mea le lei le te vai atu iai. O le vai al tangata leo el saia, e le fi fai fi au i. O ia ku lei mai anga ngai ko lima, kanga ko ngai loko. Alai, o la aho se Elia se whamon more de ai. Taho, lo iai le mea le tuli. It's not the place. Something else is above that. It's not after the place. It's not after the church. It's after something more valuable than this. Yele me te le la le tuli tangata o le saia, e le o le no fuanga. E mana o le tamalo le mele na ia whapena o na aru le tangata lea ai aru makua i koso mai uma. Wai maua mai le po. Now, whamailo le tala e saia iae, whamailo tala e saia Elia, aua te whi nau mai anjao, ne ia utu ua oe. Aua te whi nau mai anjao, ne utu ua oe. Now, whaalongo oe le mo le loto le tangata nau. I know it's not easy to follow. I know it's not easy to get this. But when you have a desire, te ole no te ingo se mea. Te loa, e te le fiu ngo fie. Lale uanga i atu I o I peteli. Whamaile tala tu ia o whai atu tangata Elia ia saia nofo I peteli. O wala au le tua o te alu o Jericho. Amen. So let's view Bethel a little bit tonight. Sitatu vaya peteli le Paul nei. Amen. O peteli o le ingo o peteli o Lusa. Luz was the name of Bethel. I le taimi na sola e se ia kopo mai o le ainga o lon tama. Ma nga ia kopo I pātana rama I le ainga o lona tina. The word padenarum meaning a cultivating field. Nonu winga o se whanua ua whapena o na taapenainga. Amen. E le I totoina a o se whanua ua taapena le lei. Le winga leo pātana rama. O le lai anga e tu ia kopo e alu I pātana rama. A o I na moe ai. Amen. Tango lolo le tama loa a mai le maa. O whai mona alunga. Now, so tango te tau whaamatara le titi ale mea lea. Amen. Ina ia pu e mai lau whaalongo ma lau waai le pōle nei. I luma atu o Isaako, le tama loa ngo ia Upper Amo. O I no whanga lea. Na whau e Upper Amo le whatawhaitau langa ia Iova ai wala awai. Ino wala au Upper Amo I, o le mana ongo Upper Amo ia au mai le pa ia o le atua. It's for God to bring back His presence and His glory back to earth. O I na tu o le tamalo Upper Amo ma whau ai lona whatawhaitau langa. I believe so clearly tonight, o telitono ma loo malama le Paul nei, o se tasi o maaya, na whai ele whata o Upper Amo, lale wata oto ele ulo o Jakopo. Amen.
Nalewa mai ya kopo le maa na whaonga e lunga grandfather. Ma ta oto e lunga lona ulu. Te loa le mafuanga na linga sau whaalinga. The minute that he put his head on that stone, the Bible say he saw heaven open up. Te mamalama iai. Le mafuanga te tala i le atua le langi. Langa le maa lea o lo lai pa penganga stain le toto le tauranga. Amen. A stain le toto le tauranga o le lava i le maa. Na o le upa le tuspa ia o Yesu o le papa o ia o le maa tuli manu fawa i lunga o tantu o langa. O le teimi e whaalangolango i lo ulu le tangata o Yesu o ia o le maa e amata na ba ai whaalinga e sau mai le langi. Heavens open and revelation came. Mai whea, ina o ta oto le ulu ia kopo le maa lea. Fa mai o vai atu le watu angelu lunga mo mai lano. Ai mai foifo. O le ana mea angelu le fai. They are bringing forth the glory to God and bringing back the glory to earth. Lato te ave le mamalu ile atua, lato te amaya foi le mamalu ile lolorangi. They are revealing what's in the heart of God to men. Lato te amaya mai le whiaulo I loto tama ile lolorangi. Amen. O fele tupoi, pe teli. Pefo. Amen. Ina ua te I a kopo mai langa miti, wha mai na tūlo te malo, ma wha aifa mai lana tala, e leo le whaito toa ea leo le langi. Isn't this the gate of heaven? This is the house of God. O le whale le neo le atua. O le whaito toa fo neo le langi. O le taimi atu o ilo hulu le maa lea, ma whaalango lango lo hulu le tangato keriso, e te tala I le atua whaalinga mo oe. God will open up revelation for you. Dreams. E te miti tele miti mo mua. Amen. O tele miti whapenganga le yang e kua iai. Tele fo I miti whapenganga whamatala ai le aisa ki polo e kua iai. Amen. Mai whaalongo le tala tu spaia. E whai miti iai. A le ale mei loa tau le lea. Wa lengi whaalinga tui loa le whale langa ese mele e oi kau lea. Amen. Wa o le teimi taunto e fo I tau le lea I lato vaenga o le loa o whaalinga. Ai miti le to ina. Ai a saula tau le lea whamatala sa miki whai kaofi. San, kaofi. E te le miti. Ue akuru ko ingala ni. Miki ko ingala. Oi, loa whaalinga. Amen. Whamai tala lisi fine o Australia na ua mauman mato maftanga whamai bishop. O se mea ta tau I se whawhine o na tūtua o le pule la amana aunga whaku I. O lo nau ta inga I na aunga o ma whawhine o le lofa tunoa. Ia whaonga ina I le atua o tau le upu. Nanga le upu le antuspa I o na poe ngatai. E li lingia nei e le atua lo na nganga pa ia I lungo tangata uma. Pero feta o tau watalii ma o tau wawhawhine. A whai oi sa talii whamai amene. A whai oi sa whawhine whamai amene. A whai oi sa lo matua whamai praise the Lord. O ki lea kako mafkanga al ponge. Ia le li. Now, lana me le tupui, what happened here? Lana me le tupui peteli. O le hava noa wa tala I le atua mo oe. E te sawa I tonu e te mata I le lei o le atua malona pa ia. Amen. Telo oe le tala al pone. Amen. Se tule le kika kupula yo. Telo le tala al pone. O se mea mo oe le loto le tangata. I le atua se ita tala lona langi. A se o tātou lu whale antu tu tonu, se o tātou mai moa. Se o tātou mata. I lea lo a fio le nofo ali ma lea lo nofo I lo nei tūtau matau. Mea la len tupu I peteli. Wa ta tala I le atua lo na langi, ai mata I a kopo, I le matau tia le atua le ae, ma ifo. Amen. Ae, mai foifo. The message is going up and revelation is coming down. Worship is going up. Revelation and miracles are coming down. O watu lunga le viinga saulalo lea. Faalinga atoa mawavenga.
Wo o le teimi e tau ai ona whaailoa le atua ona mamalu o tātou lima. Ma le upu le atua i o tātou ngutu. Ia whaailoa le mamalu o le atua le te nofo mai au auna iai. Oh, amen. E lena tātou mai le lotu. Lena tātou mai tātou enjoy inga le maftanga. God in the latter days wants to open up our spiritual eyes. E mana ole tu te tala lau tātou wa ai whaaleanganga. Awane I limiting ai oe le saua le tu e whaunga oe. Awane I whatapula aina e oe lo mawhauwhau le saua le tu e whaunga lo tangata. Don't limit it. See, o lau perspective, ma lau perception, e mawhai o nta ofi le atua mai lunga lue mai. How I look at things will stop God from moving. This is how I view things. O lau nofo le mo wa ai le mea lea. O lau mata lea. O le hale wa ai le atua ia oe le Paul nei. Is there any limitation? There's no limitation. No limitation. Amen nei. O le mele sa tupu le fono. Lau tala foi lea fai le fontanga. O le me umai ai lo loa, ma umai ai lo poto, le ai masowata mai, tangola I e whaatanga le atua sa vali mai ai ton. Allow God to walk in. Limitation only for your mind, but God is not limited. Amen. Say loai. Say whaila tala whaia o le Paul nei. Ole, wa ole stangata poto. Ai we fa pe o stangata poto le ai. Ole ese senga wa uma le fine la na manofo. Danga le fine le he ola mai tono ai ngata mai. My wife came in from a family very, very brainy. Sa o tala Jerome, brainy people. Kamala wa ole ai. O ha'u me meta o le kuoli. Amen. Ai fesili mai te apulanga mea ka o le kuoli, qualify so se mea. Po le ar ko inga mea e kuoi o ea au ke qualify. Ai te loa. Lo wolanga a my upbringing. Awa wele fifia ke nge mo le hao. Sao lo tamali sa so luia. Ma sawi. Sao ngofo mai. Mai o le alau me maua ni me ole fai musika. Le alau me maua. What do you gain out of this? Oh, e maua se me ai. Lau karanga whiroko mai Elia. A walking e ke ai la pisi kai au. Ki kilo ki falling or kamalo mer kamalo. Ke walking loa e ai la pisi kai au. Langa le ma se sio au vanga uma le kos furongo le e alofa ya oi. Ya il me pa ngai lo ka ngole fa ngal me pa nga. Ah. Ko va yi ku nga lu I va pe. Ah. Wa il me pa ngai lo. Ka ngole fa ngal me pa nga. O le lu I la lo chamana lu ia. A vese lo ha mo kuila. Ai mai ya polo ke a ngai lo moanga. Oh, ia ala uri ia imo ele iongi ngang fa penga der kama ia run to the door ia kama mo ero kama fai ko ai o te fa tai ile li mai I le langa fi now no va ai ele le o le tua I want to give up no fear I want to give up pe o tangata lo e sai ele give up ilana muli muli te lo le mele te va ai ele sai ye man le ia va venga man le ia men tupu I ai o telefia no foi. Amen. E ye te me enjoy ye oil presence o le tua. E voi te me enjoy ye oil le lei o le tua. Ona is satisfied o le. Don't be satisfied.